Trying to get out of here. Ja nyt on se, guys, meidän oma mies, J.O.C. Oi! Seisan seinän ääressä ja vajoitan neljäkohdallista koodia. Raha tuleb seinästä välja, se on natuke muinaisjuttu moodi. Võtan taskus telefoni, vajoitan näpuga 7 korda ja siis korra rohelist nuppu ütlen, se olen mina. Ära karda. Kas poest on midagi tarvis, hetke pärast olen seal. Ja siis mõtlen, et võiks ka lihaletist võtta midagi head. Vajoitan jälle rohelist nuppu, number on 705. Ja pärast kerget ootamist saan liha kättegi. Siis ootan jälle, kassapidaja vajutab nuppe. Annan seinast saadud raha sõlmides nii kokkuleppe. Saan kätte oma kauba, olen jälle väljas tänaval. Valgusfoorid jälgimas mind endal silmad punamas peas. Ei, siin ei aita muu kui raske nuppuvajutus. Vaid nii saan teha foori silmad hetkeks kahjutuks. Punane, kollane ongi roheline ees. Olen korraks vaba nagu lind, saan ületada sõidutee. Suured sinised nuppud, rahulikud rohelised nuppud. Pahad punased nuppud, ma kutsun kõikide nuppude isa. Kallid kuldsed nuppud, vastikud väikesed nuppud. Valged, vajalikud nuppud, ma kutsun kõikide nuppude isa. Seisan koridori ukse ees, vajutan 3, 2 trellid. Mu selja tagant mööduvad mingisugused lõbusad sellid. Ühel sellil on käes selline telefon, mis poes on päris kallis. Ei tea, kas ostis otse või kusagilt internetist tellis. Niisiis forulukk rõviseb ja küsib, kes seal on? Arva ära, kas ment või sõber või hoopis hiline postiljon. Nimetis sõrme abiga lifti uks avareb naginal. 16 meetrise vahema vasaku käes sõrmedel läbima. Ukse kellanuppu vajutuse peale ilmuvad näod. Käsi on lõbusad teod, kõigil on midagi peos. Ühel on telefon, teisel on fotokas, kolmandal teleka pult. Neljas on küürus kõlari kohal ja õõtsub aeglaselt. Sedasi, astu edasi. Näe, kaasa tõin ka midagi. Uus MP3 mängija, mängima läheb siit nupust sedasi. Suured ja väikesed nupud on siia mind vedanud kohale. Pudelid lahti, nikastage nupusse, seda te tahate. Suured sinised nupud, rahulikud rohelised nupud. Pahad punased nuppud, ma kutsun kõikide nuppude isa. Kallid kuldsed nuppud, valged vajalikud nuppud, vastikud väikesed nuppud, kutsun kõikide nuppude isa. Kas mul on aega veel või? Sul on aega veel minut ja pool peaaegu. Jaa. Ma pühin tafli puhtaks, ole valmis minema. Aitab selleks korraks kinos taha näha sinema. Seljakotid selga, ta-ta-ta-ta-ta-ta, ma otsin vaatamisväärse vaatenurga imemaad. Ühe mõtte, teise mõtte vastu välja vahetan. Oma teateid toovad kirjatuvid teele lähetan. Oma reisi alustan sealt, kus laiub mõtte Balti jaam ja mu siis on tundmatu terminaal. Esimene peatus, vanamuti peas, kes ostab vorsti. Ta on kibestunud, sest tean, et surm tuleb varsti. Terve elu, pole julged elu elada ja nüüd tundub, et enam ei saa ka. Ma olen tulnud siia vaatama, sinu maailma seirama. Aga ma pean seda vist eirama, tundub, et kusagil mujal on huvitavam. No ma jätkan oma reisi, oma tehtud viisaga. Mu reis ei sega tuulega, vihma piisad ka. Läbi mõtte tunnelite viib mu tee. Ja ma tean, mu vahendid on piisavad. Küll ma juba leian uru, mida uuristada. Õllesummeril käin joomas, tivolit uuritan ka. Siis avastan, et mõte on mul jäänud luupima. Paneb ringi nagu kärbes purgis täitsa huupida. Kõik saab korda, kõik saab korda, kõik saab korda, kõik saab korda, kõik saab korda. Pean endale kordama, võtan kätte raamatu ja silma ringi laiendan, vaatenurkade hulka täiendan. Ma olen tulnud siia vaatama, sinu maailma seirama. Aga ma pean seda vist eirama, tundub, et kusagil mujal oleks huvitavam. Olen korraks taimetoitlane, porgandite hirm. Samamoodi kardavad mind tomat, kaalikad ja pirn. Pean endale aru anna, igal asjal on oma hind. Kui ma olen maha maetud, panevad taimed nahka mind. Nüüd olen jõudnud tähe maailma, leian end mikriga laval praalimas, nii kerge on egotripile järgi anda ja taguda rusikaga vastu rinda. Ma olen tulnud siia vaatama, sinu maailma seirama, aga ma pean seda eirama, tundub, et järgmine esitus on huvitavam. Okay.
Johannes! Ja Inne, minun lemmikki. Yksi, viisi ja yksi, kolme, maha. Meillä on tasapeli 19 punktia.